sumsing tingnyang hpe tawn kau da nna, ndai aten hta mungkan ga de yu hkrat wa sai Madu Yesu Hkristu gaw, mungga hpe sharawng awng ai hte hkap madat n-gun lagaw la nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa galoi mung rau anga nga u ga law. Dai ni bai jawm madat n-gun la na mungga npawt chyum ga gaw, myihtoi Esaia laika daw kaba 7 kaji 10 kaw na 16, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 23 kaw mahta nhtawm, mungga ga baw hpe galoi mung Yesu hte arau nga ga, ngu ai re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 23 hpe sha hti na nngai. Yu u, dai hkawn sek gaw na um na sin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai. De a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Ndai ga gaw Yawsep hpe lamu kasa yup mang kaw sa tsun jahpra jasan dan ai ga rai nga ai. Ndai Chyum daw a ahkyak dik ai ga si akri ngu na gaw, Emanuela ngu ai rai nga ai. Ndai ga si hpe shawng tsun hpang dat ai gaw, Esaia laika daw kaba 7 kaji 14 hte maren, myihtoi Esaia rai nga ai. BC 735 ning ten hta, hkawhkam Ahaza gaw, Yuda mung grup yin e 16 ning up ai hpe mu mada lu nga ai. Dai ten, Yuda hkawhkam Ahaza gaw nat hpara ni hpe jaw jau nna, tinang a kasha hpe pyi wan nat hkungga nawng jau hkra, Karai hte n htan shai ai amu galaw ai wa rai lu ai. Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe mung madat mara hkan nang hkan sa lam n nga ai. Dai ten hta, Yerusalem mare grup yin hpe up ai gaw Asuri ni rai nga ai. Dai hpe, Suri hkawhkam Rezin hte Israela hkawhkam Peka pawng nna, wa chyawm lung gasat yu ma ai. Rai tim, n dang ma ai. Shanhte nga shara rai nga ai Damasku hte Ehprim mung du hkra shim lam n nga wa hpe, hkawhkam Ahaza mu nna yu hkrit nga lu ai re. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang hkawhkam Ahaza hpe tsun ai gaw, nang Karai Kasang hpe n kaw, n law, n gawn, n sawn re hku matut na asak hkrung jang, grau nna hten run hten za mat na sha re, dai zawn n byin u ga, kaja ai hte n kaja ai hpe chye myit chye mang chye ginhka ai, yup mang shingran namik kumla ni hpe shawng tau hkrau chye ai, Karai sharawng awng ai hku asak hkrung hkawm sa nna, Karai hte arau nga ai kasha, Emanuela ngu ai shadang sha Karai Kasang kaw hpyi la u, nga na hkawhkam Ahaza hpe tsun ai. Dai wa hte nang arau nga jang gaw, nang grai hkrit tsang ai htingbu hkawhkam ni hten run hten za mat na ra ai, gram mat na ra ai, nga nna tsun shadum ai hpe mu mada lu nga ai. Dai wa gaw kadai re ta nga yang, dai ni ndai katsi kashung ten hta e shangai chyinghkai wa sai, Meshia ngu ai, hkye la Madu Yesu Hkristu hpe sha-ang nna tsun da, myihtoi ga diktuk wa ai lam rai nga ai. Karai Kasang hte arau asak hkrung hkawm sa ai, ngu ai lam hte seng nna sharin la mai ai lam masum hpe tsun mayu ai. Nambat 1, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 5, kaji 24 hta, Enuk gaw galoi mung Karai Kasang hte rau hkawm rau sa re majaw, jahtawt la ai, ngu ai, hkye hkrang la ai chyeju hkam la lu ai hpe mu mada lu nga ai. Nambat 2, Tara Jahprang laika daw kaba 31 kaji 6, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai wa gaw, hpa hpe mung myit tsang shara n nga ai, Karai Kasang mung dai wa hpe kau da ai lam n nga ai, galoi mung shim shim lum lum, lanu lahku lanawn lakawn ya ai, ngu ai hpe mu mada lu nga ai. Nambat 3 hta gaw, Karai Kasang hte rau nga ai, ngu ai gaw, Shakawn Kungdawn daw kaba 1 kaji 2, Yeremi laika daw kaba 17 kaji 7 hte maren, Yehowa a tara hpe shani shana myit mang ai wa, Yehowa hpe shamyet shanat shara shatai nna kamsham ai wa hpe tsun ai rai nga ai. Dai hte maren, tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte mung Emanuela ngu ai Madu Yesu Hkristu hte arau asak hkrung ga, Yesu hte arau n nga ai wa gaw, nat hte arau nga chyalu sha rai nga ai. Kasa Pawlu Ehpesu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 27 hta tsun ai, nat hpe mung shara hkum yen mu, nga tsun ai. Yesu hte arau n rai jang gaw, lu lai sha lai rai nna, ga li ga law, shang mawng shang hkang, sinpawt lahtet, garu kachyi, shatan nhkan amyu myu byin wa chyalu sha rai nga. Dai majaw, ngwipyaw kabu gara ai lam lu la na matu gaw, Emanuela ngu ai Karai hte galoi mung htep htep yep yep rai asak hkrung hkawm sa ga law, ngu nna dai mungga hte shitsam n-gun jaw ai lam rai sai law. Na la hkam la nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, manam pyaw ai Christmas a sama. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, yubak hta na rawt lu na matu. Dai ni a nhtoi hta hkye hkrang la na, Hkristu ngu ai Madu Yesu Dawi a mare e, nanhte anhte yawng a matu shangai wa sai. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, manam pyaw ai Christmas a sama. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, yubak hta na rawt lu na matu. Dai ni a nhtoi hta hkye hkrang la na, Hkristu ngu ai Madu Yesu Dawi a mare e, nanhte anhte yawng a matu shangai wa sai. Yubak ningsin hta lung nga ai mungkan shinggyim masha ni yawng hkye hkrang la ai lam hpe lu hkra mi shi yang, shangai lam hpe kabu gara shiga htum tsun mungkan ting hpe ndau shabra ga. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, manam pyaw ai Christmas a sama. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, yubak hta na rawt lu na matu. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, manam pyaw ai Christmas a sama. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwipyaw ai Christmas, yubak hta na rawt lu na matu. Dai ni a nhtoi hta hkye hkrang la na,